one can take away your rights unless you let them. So you have to learn to protest loudly when your human right is being threatened. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí tuáñrare aijja Arab Vision or torfóttu International Global Day for Human Rights, uggwá alami din insani hókuk olla buliyóre mana zade, íbar babote hotá hoiyum. Foila cúruttu insani hókukor din íba 10 Disemboror. Íba hóbor agottu ekkán hóbor onore Arab Vision hoóde ki jinis, íba beci maincór zehénor mazé sual ókkol aiyér. Arab Vision hoóde íba ki jinis, ar Arab Vision hoóde íba ki party, íba ki group, ar íba ki? Arab Vision uggwá óilde media. Zibá ni zendilla niki uggwá TV channel asé, endilla uggwá media, lekin añára óilde Arab Vision óilde online media. Media hoóde íba honó party ói no fare, honó politics ó gorí no fare, ar honó partyr fúañti ói no fare. Kiyólla ói no fare de? Party zodi honó uggwá fúañti óile ar uggwá party hoibó de party íbar tole. Toi uggwá mediar kanun asé de. Media hoóde íba ekela ówa foribó, independent ówa foribó, háliga ówa foribó. Toi beggúne yián zane, añárar koumottú honó uggwá media nai. Hondilla media nai buli hoile, zendilla niki fottí koumottú uggwá TV channel asé, añárattú TV channel nai. Toi Arab Vision hoóde íba uggwá ummid, uggwá TV channel online ham añára cúru goijjí. Zibár mazé zedún añárar party asé, ín beggúnore support gora zaibo. Zedún añárar ekela manúic asé, infiradi manúic asé, tarare support gora zaibo. Ar íba sirif añár noó, sirif camera fisóttu asé tarár noó, íba tamam Rohingyar, tamam koumor, tamam koumottú íbare support gorí, íbare modot gorí, íbare ór mikká tuli lon beci, beci zoruri. Arab Vision óilde uggwá koumor media, uggwá independent media, uggwá ekela media, zibár ham óilde añárar Rohingyar zedún hál obosta ókkol tamam duniyar mazé soler, Japan lóti cúru gorí óre America foijjonto, Russia lóti cúru gorí Australia foijjonto, zedún añárar babote hotá hoór, zedún añárar babote ham gorér, añárar koumor manúic ya oinno koumor manúic, ín beggúnore zahér goráibolla buli óre Arab Visionor yián ekkán ummid. Toi Arab Visionor hotá furai baade aijjar hás gorí zennán beci zoruri hotá asé, yiánor babote hotá hoibolla sair. Aijja óilde Global Human Rights Day. Íba ki? Beggúne hoór Global Human Rights Day, íba uggwá alami din, íba uggwá human rights, insani hókukore mana zade uggwá din. Íba kiyólla óiye, íba keéngorí óiye, ei jinissan tuáñrare añí hoi. Íba óiye de 10 Disembar, zibá niki aijjar tarik, 1948 or mazé, 48 ot. Íba óiye Fransor mazé, Paris hoóde zaga yiánor mazé. Hás gorí óre Second World War baade, duniyar dui nombor zeno lorai óiye, beci boro lorai óiye, íba baade tamam duniyar manúic zedún asé, ítara beggúne mili óre United Nation, Bainul Akwam zibá asé, íbar mazé General Assemblyr mazé hoó giyé de hondilla, añára uggwá endilla uggwá declaration gorí, endilla ekkán rights lekí, zibá niki hár insanottú tákon sa. En hoiyóre tará uggwá ettehad gorí, ettefak gorí uggwá assembly lekí, uggwá declaration lekí. Declaration íbar mazé 30 article, tuáñrare website gán diyum, ar íba hoçé faibo de declaration yián tuáñra só. Declaration íba óilde the Universal Declaration for Human Rights. Toi íba óiye de hás gorí óre 10 Disemboror mazé tamam zedún insán asé, insánor hókukore, insani hókuk hoóde ki jinis, yiánore tarif goráibolla. Tamam duniyar koumore, tamam duniyar nosolore, honó uggwá manúic hala loiyóre, dóla loi honó boro nái. Íba tuáñgor decór, íba gorib maincór honó forók no tákibo. Toi hár insanottú ki ki zorurot, ín beggúnor babote. Tará 30 article or mazé beggúne sign goijjé, beggúne agree óiye, íinore hoóde human rights. Ze website tuáñra dekór, tuáñra fori faribá. Íbar mazé Arbi ó asé, English ó asé. Toi entú beggún hono tuáñrare añí mani foriyóre dahái no faijjum, kiyólla beci lamba, tuáñra fori fariba. Foila article number 1 or mazé hoódde hondilla, tamam zedún insán óiye duniya yíanor mazé ór, iín óiye de beggún borabor. Hár uggwá insán duniya yíanor mazé borabor asé. Ibá óiye de article number 1. Yá baade areggwá article tuáñrare hoiyum, zibár mazé niki article ibár mazé hoódde, fottí uggwá insán, insán hísafe mana lowa foribó, taré mani lowa foribó, honókkán zagar mazé kanunor agottú, tar uore kanun solaibar agottú uggwá insán hísafe tar ze hók bone, hók iín taré diya foribó. Ibá óiye de article number 6 or mazé. Yá baade ekkán areggwá article asé, zibá niki añárar loiyóre beci zorurot. Article number 15, 15 nombor article. Ibát hoódde fottí uggwá insanottú ekkán decóitta buliyóre hagos tákon sa, zibáre niki English or mazé nationality hoó, Arabir mazé jinsiya buli hoó. Hár uggwá insanottú yián hók de, tattú ekkán te nizor yián, yián ar dec yián hoibolla buliyóre, tare kanun yián diya, yián don sa. Yá baade areggwá beci zennúa zoruri band asé, ere bútore zoruri hotá zennúa asé, híba óiye de article number 19, 19 nombor article or mazé hoódde hondilla, hár uggwá insanottú tar ekkán zennán buz asé, tar ekkán zennán ummid asé, yián ezhar goron, tar yián hók, uggwá insani hók óiye de yián ezhar goron. Ar ere aró lekédde hondilla, tattú zodi hono idea tákile, hono malumat tákile, hono media re tar yián zennán hotá asé, yián te hoi faribó. Hono uggwá mediar muúntu tíyaiyóre. Toi entú aró bout article ókkol asé, zenne niki añárattú zanon beci zoruri, Human Right Declaration ibá ki, ar din ibár mazé ki óde. Zedún duniyar mazé boro boro insani jinis ó, iín beci issá 10 tarikka December or mazé ó, zendilla niki General Assembly, United Nation or, Bainul Akwamor zeno assembly ó, meeting ó dhoóñr, tarár ibá yó de 10 tarikka gore beci issá. Yá baade zeno Nobel Peace Prize buli hoó, zibár mazé niki uggwá insanore beci keda bála ham goille uggwá jaiza diya za, tofa diya za, hadiya diya za, din ibá yó hás gorí óile 10 tarikka gorá za. Endilla aró beca beci jinis ókkol asé, zenne niki insani hukukor ham gorá za, ibá 10 tarikka gorá za. Toi ibá yó uggwá añárálla uggwá boro din, toi tamam duniyare zahér goríbolla buliyóre, Universal Declaration yiánor zoriya añára insani hukuk no fair, añárattú hono decor wotoni buli hoi añárare mani no lor, citizenship añárattú nai. Ar hár insanottú fonnar beci zorurot, hánar beci zorurot, hooror beci zorurot, ar elajor beci zorurot. Iíno, iín article iínor mazé asé. Toi añí beggúnore ummid gorí de hondilla, website iánor mazé zai, tuáñra article iín print goró, iín rakó, iín foró, iín yad goró, taki añárar mutalaba, añárar hotá, e mutabek zodi hoi dile duniyai añárar hotá fúnibo, añára uggwá muhazzeb, musakkaf koum hísafe duniyar muúntu zahér ói faijjum. Ar Visionor torfóttu, añár nam Muhammad Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.